Hose va rivalele rivalela lava lwaku na mina Hose va rivalele tatano rivalela lava lwaku na mina va rivalele tatano rivalela lava lwaku na mina hinkwanu tivi nandzu wa mina. Amukeleka la ka Tshungu MC Channel mi ri na Tshungu wa n'wina na mi xeweta va vona vaseketeri va munanga na swilo hinkwaswo lani mi tiseli ntlambhi makombandlela va chaya vunanga bya gospel se mo va mi xeweta mi twa ta vona. E-e na nkhensa na nkhensa la ka Ntshungu M_C va na mehe ni tikuma ni fikile ni rhandza ku xeweta vanhu hinkwavo lava rhandzaka vunanga bya gospel ya Xitsonga namuntlha mi hlangana na makombandlela loyi vanhu van'wani va n'wi tivaka hi nyama van'wani va tiva tinsimu ta yena va nga n'wi tivi se namuntlha hi loyi a vulavulaka namuntlha la ka Tshungu M_C channel. Va makombandlela Ahee. Loko hi ku makombandlela hi va hi vulavula hi mani na ku loko ka music wa n'wina ni vona ku tirha makombandlela makombandlela hi swona leswi hi nga swi kumaka le pasini kumbe swi ta njhani va za va ku hi n'wi makombandlela. Oh, vito ra makombandlela a hi rona ri nga ndzeni ka pasi i vito leri a kerekeni loko ni kha ni yimbelela tinsimu a ni rhandza ngopfu risimu leriya ra makombandlela Oh, okay. ivi vanhu va vheta va ni thya rona ivi ni vona loko se ni endla music wa mina ni vhe ni tsakela ku tirhisa rona hikuva vanhu se a va tolovele rona. Se loko hi vulavula hi makombandlela i mani makombandlela xiviri? Makombandlela i Ntsako Emmanuel Rikhotso loyi a kumekaku eka Mapuve Okay. a Giyani. Se la Joni va kumeka kwihi? La Joni u kumeka a Winnie a Tembisa a Zone 8. Oh, okay, okay, okay. Va makombandlela ku za ni tini la aka n'wina kwala Tembisa ni lava ku vulavula na n'wina i ku vunanga bya n'wina byi rhandziwa hi vanhu vo tala bya gospel mi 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 byi sungule rini vunanga lebyi ku van'wani ho swi kuma se mi ri ka ka vo volume 7 mi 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 ti sungule kwihi na vo mani tinsimu leti loko se mi za mi sungula mi ku no lava ku humesa kahle kahle hi vueti loko mi za mi ku la ku sungula ku tlamba album album yo sungula mi sungule rini kwihi a swi yo endlisa ku yini loko mi za mi sungula vunanga lebyi bya gospel leyi ya ya Zion. Makhensa Ntshungu i xivutiso xa kahle loko ni sungula vunkambi bya gospel ya Zion a ni ri ni ku navela ngopfu loko ni yingisela ngopfu tinsimu ta Max Khosa xipamu xa moya ivi ni fika ni va ni ku navela swinene laha ni nga fika ni ti tshuneta ngopfu aka kulukumba Thompson Hlungwani ni lava ku pfunapfuniwa hi swa music va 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 kha va ni komba and then kusuka kwalano ni ye ni ya hlangana na nkulukumba un'wana va ku i va ngo i King Sheleni Papa Data hi yena ni nga endla volume 1 ya mina yo sungula a ku ri 2005 loko ni endla music lowuwani wa volume 1 a ku ri 2000 2005 yi thyiwa Simoni wa Mungoma eh tiko ra Kanana hi loko ni sungula ku endla music wa mina kwalano Se mara sweswi mi le ka volume 1? Sweswi album leyi ni nga hetiseli yona i volume 11. Volume 11. Eh leyi ni nga ka yona sweswi. Lero ka ha languseriwe tin'wani ku ya mahlweni kumbe ti helelini kwala? Vanhu a va languseli album ya Makombandlela ya volume 12 leyi nga tata ku nga ri khale ni vulavula ku yi endliwile yi kona yo ka yi nge se ze ku yi hela hi leyi ni fanelaka ni hetisela ku nge he vi na yin'wana ya makombandlela ku ta va ku ri yona yo hetisela makombandlela yi ta va kha tirhana na ntlawa lowa wa nhlangano wu kona ntlawa wun'wana ve ni nhlangano wa makombandlela hi wo se a nga ta va kha tirhana na wona album ya yena yo hetisela ku ta va ku ri leyi ya volume 12. Oh, okay, okay, okay. So, vayingiseli na vanhu minkarhi yo tala hakanyingi ku na tinqambi le a handle le mi kuma ku ta sungula a ku sunguleni ka tona nkarhi wun'wani ti va hava information kumbe ti hlangana ku tikeriwa ti tshika. I swini mi nga hlangana na swona hi mpfhuka loko mi sungule ka volume 1 ku ta mi ta fika kwala swa ku tika leswi a mi twa ingaku swi ta mi tsandzisa na ku oloveriwa loko mi nga za mi va na kona ka music lowu ku za mi ta mi ta fika kwala? Music wa hina wu hlupha ngopfu a a ka marketing. Loko hi endla music lowuwani hakanyingi hi va hi ri hi va hi ri hava tikhampani, hi va hi kha hi maketa self. Hi leswi fikaka swi hi hlupha, mi kuma nkarhi wun'wani munhu wo sungula hi ku va a kha a swi navela kumbe a titwa ku u na nyiko, ivi mi kuma ku hala mandleni mali ya ku endla music kumbe ku fikelerisa ti-C_D ti fika evanhwini ti nga fikeleleki. Se i ti-challenge leti hi nga hlangana na tona sukisela ka volume 1, volume 2, volume 3, volume 4, hi laha ni nga ze ni ya ni ya kuma khampani leyi nga fika yi ni phusha swinene, yi ni phusha swinene, laha vito ra Makombandlela ri nga ze ri tiveka swinene. Mara a ku ri mina ni munhu wo rhandza ku tiva ka lava va nga kona emusicini, va Foster Manganyi, Muapostoli Paulo, i vanhu lava a ndzi tshuneta kusuhani na vona, ni fika ni va vutisa ku kasi emusicini hi fanele hi endlisa ku yini loko hi lava ku humelerisa swilo swa hina. Ku va ku ri vanhu lava va hi kombisa ku hi fanele hi endlisa ku yini. Ni veka tikhampani timbirhi, Jeff Baloyi, ni va ka yin'wana ya swa kahle music na yona, hi tin'wana ti nga fika ti ni inana ti ni pfuna. Mara loko ni ya ni ya hlangana na Muapostoli Paul, ni hlangana na Foster Manganyi, va fika va ni komba ku wena hi wexe i nga swi kota ku i va khampani hi wexe loko u swi kota ku u maneja mali ya so, u nga endla xitoko xa so, u xi hangalasa hi wexe. Khampani phela yi tirha swona sweswo, ivi ni kuma ku himpela swa endla, swa koteka, ivi ni kuma ku himpela swa tirha swilo leswiya, ni swi tirhisa ngopfu. Leswi vulaka ku munhu loko a endla music u fanele a va na budget. Leswi vulaka ku n'wina sweswi mi le ka khampani ya n'wina n'wina? Mina ni khampani hi nexe sweswi. Okay, mara ni nga tshengeka swo tala, yi famba njhani khampani leyi? Yi na like ya tikomba ku ya mahlweni kumbe ku kula, progressive? Progressing ya yona yi tikomba ku kula. Lexi endlaku ku yi kula, ni fike ni kumana na ni vuye ni cinca producer, a ni nga ha tirhi na King Sheleni, ni tirha na Dr Nana. Loko ni tirha na Dr Nana, ivi va hi fika hi kombisana ku hi fanele hi swi endlisa leswi, hi swi endlisa leswi, se hi kota ku phusha swilo, swi kota ku ya mahlweni, swi famba hi ndlela ku fanisana na sweswiwani swi le ku fambeni hi ndlela yaleyo. Okay, as mi khumbile Dr Nana, mi tirhe ti-album tingani na vona? Dr Nana ni sungule ku tirha na vona aka number 9, 10, 11, ivi hi tirha na minhlangano yimbirhi e. So a hi nge ba makombandlela hi loyi munhu u tshame a twa kumbe ku navela nyiko leyi mi nga na yona, a navela ku siku rin'wani ni lava ku tirha na kulukumba lava, mi olove ku fika rini ku tirhisana na vanhu loko vo tshuka va navele ku tirha na n'wina? Mr Nsungu, hi mina wo olova ku tlula vanhu vo tala loko swi fika ka timhaka ta gospel ya Xikwembu. Mi ni twisisa ku rito ra Xikwembu hi fanele hi ri hangalasa hi tindlela ta ku hambanahambana, ene swi fanele swi hi olovela ku va mahala ku swi ya fikelela evanhwini. Mina ni olovini, na swi kota ku tshuneta munhu, ni fika ni n'wi kombisa ku ho tinsimu, loko a ri hava tinsimu, ni ku tinsimu hi letiwani, hi tsala so, tinsimu ti endlisiwa leswiwa. Loko a ri na leti a nga na tona, hi lunghisa leti a nga na tona, ivi ni n'wi hlanganisa na lava kotaka ku chaya, njhe hi va Dr Nana, va Themba Mangayi. Oh, swi fikelela kwalano. Leswi vulaka ku mintlambi mi tlhela mi va producer? Hi swona ngopfu. Oh, okay. So loko vo tshuka va mi lava, ku na laha mi kumekaka kona? Ni vula ku ti kona ti-social media, kumbe ma tirhisa ti-WhatsApp, kumbe ma foneliwa, kumbe ku na tinambara to karhi leti mi kumekaka ka to loko munhu o tshuka a ku ni naveli ku ya tirha na makombandlela kumbe ni lava ku vulavula na makombandlela? Aka social media na kumeka ka WhatsApp, Facebook, na foneriwa. Facebook ya mina yi vitaniwa Hayi, va nga vi le va yingiseli leyi nga ta va hi tsali kwalaha. Xigamani Papa Presence, hi laha va ni kumaka kona. WhatsApp number hi leyi mi nga ta mi ngo mi ta yi tsala laha, va ta ni kuma ka yona, na ti-call hi yo yaliya na kumeka ka swona. Ni nga selela va makombandlela, xi kona xin'wana mi navela ku vavoni na vayingiseri va xi tiva hi makombandlela? Vavoni, xikoho lexi ni navelaka ku va xi tiva, lexi ni navelaka va xi tiva i ku vayingiseri a va ringeti hi matimba mani ku hi seketela ku music wa hina wu nga tshuki wu hi lahlekela hi va hi kota ku endla music hi loko hi kha hi seketeriwa hi vona loko vona va nga ri kona kusuhi na hina a hi swi koti se hi va tinqambi hikwalaho ka vona vaseketeri lavawani lexin'wana lexi hi dlayaku i mhaka ya ti ya ku sendelana tinsimu hi ti-WhatsApp hi xona xi dlayaka tinqambi sweswiya loko nqambi yi humesa risimu ti famba hi ti-WhatsApp swi fambisa sweswiyani se nqambi a ya ha swi koti ku recover mali ya ku ya studio ya ya recorda se va fanele va hi seketela hi ku xava CD ivi hi ta kota ku va endlela music lowuwani va wu rhandzaka hi ku loko ho tshama nkarhi wo leha ta nyika xikombiso Foster Manganya loko Foster Manganya a tshame nkarhi wo leha vanhu va swi kota ku tshunela kusuhana yena kumbe va n'wi fonela va ku kasi namuntlha mi nga humeseki lembe leri mi nga humeseki swi va swi ndlise ku yini i va a hlangane na ti-challenge ta ku fana na teto ta ku vanhu a va swi koti ku n'wi seketela hi ku xava va lava ku n'wi seketela hi ku sendelana kasi music hi fanele hi seketelana hi ku xava ku music wu kota ku kula wu ya mahlweni. Heyi xo xirilo xa tinqambi lexi va vona vayingiseri loko a ho ringesanyana ku sapotana heyi ku ya nghena studio swa vuya ku tirhisiwa timali to tala ku khandziyisa vahlaveri na hinkwaswo ku swilo swi nandziha se mara mina ni ta ku na khensa ku va ni ve na n'wina la aka Tshungu M_C va makombandlela leswaku vayingiseri va tiva swin'wana hi n'wina lero loko ku ve ku ku na leswi va lavaka ku swi tiva swo tala va ta veka tikhomente hi ta kota ku swin'wana loko ku ve ku hi kota ku vuya ka n'wina hi vuya ka n'wina loko ku ve ku swi lava ku va hlangana na n'wina hi ta ringesa hi matimba ku va nyika information ya n'wina mi hlangana na vona. Nkhensa mina va ntshungu loko mi swi kotile ni nkhensile na mina vayingiseri a va teki na na ku xin'wana a ni vanhu lava loko va na ti-number phone leti van'wana na swi tiva ku ku na leswo va mbhazambhaza se swi kahle hi va byela ku a hi tinambara to mbhaza i tinambara to tirha a va foni va vulavula swa business swa business eish a ni tivi ku hambi ni to huma mhakeni Mi mi na ndyangu? Ndyangu ni na wona. Oh mi na wona. Eh. Oh, okay. Ni na wona ndyangu. Xi mi katekise hi vana vangani Xikwembu? Vana eh vana va hlayile. Oh, hayi no a swi na a swi na mhaka. Eh, vana va hlayile ba. A ni lava a ni lava ku tiva ngopfungopfu ka sweswiya swa ku ndyangu wu kona. Eh, ndyangu wu kona. Oh, okay. Kwani ma ma kuma ku un'wana u le ku voneni ku ku se a hlekete ndyangu hayi ndyangu wu kona va swi tivi na vana va hlayile okay hayi swa twisiseka no loko a ri mina ni khense swinene swo tala leswi va lavaka ku swi tiva hi n'wina um swi kona la ka Tshungu M_C a hi pfaleli vanhu a handle na hina hi fana na va makomba ndlela hi lava ku vanhu lava nga tumbela va humela handle va makombandlela va kona ka swin'wana ku pfuna swi lava mi ti tshineta na n'wina ma ha lava ku sungula swa music loko mi lava ku vutisa va te va olovini hi teto ti-contact ta vona ti-number phone kwala ehansi ti-WhatsApp ti-social media ma koneketana na vona ivi mi kota ku vutisa ve ri ku vutisa i mahala swi dlayi munhu sweswo swi kona swin'wana mi swi tirhaka. Ah, ku hava swin'wana ni swi tirhaka hi swona hava swin'wana a ni ni vona baleta ta gospel leta kumbe ma pfuna ximoya sweswo i ntirho wa hina o ntirho wa n'wina o ma pfuna ximoya a pfuna ximoya okay hayi va ta bula la kuma ni nga vutisi swo tala ni nga ta za se ni poxa loko a ri mitshungu xa mina i ntalo wa vanhu ni khensile ku va ni ri na bama kombani a va hlayiseki ta vona hlayisekani.